Guys, kembali lagi. Memang penting pun. Wah. Balik, balik. Merah bola, merah bola, main. Coba. Merah bola, merah bola, merah bola. Ke belakang. Buka, buka. Hati-hati, hati-hati. Sudut, sudut, sudut. Gol kedua dari Montagi, dekat dengan nomor 22, skor yang jadi 2-1. Terjadi pergantian pemain dari Kintamani, keluar Joshua nomor punggung 31, masuk Via nomor punggung 10. Kasih aja. Kasih naik, besok ini. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Orang, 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 ya. Main. Main. Hitam bola, hitam bola, hitam bola. Merah sabar. Terjadi pergantian pemain dari Getsemani, keluar Bovian nomor punggung 38, masuk Cliff nomor punggung 7. Sabar, sabar, sabar. Pilih, pilih. Pilih. Weh, main aman nih. Main aman, main aman, Atang. Ya, dong bilang babe ini, babe. Merah bola, merah bola. Si kaka kelas berapa yang biking bola tadi malam? Kak? Sudut, sudut, sudut. Oke. Merah bola. Merah bola, merah bola. Orang kerja bikin, orang kerja, orang masuk. Ambil. Gol ketiga dari Makassar, Bagas Taufik dengan nomor punggung 18, skor menjadi 3-1. Seng bisa kalah. Rasa siapa yang lempar bola? Hah? Lempar bola, kenapa? Itu kan Sudut, sudut, sudut. Masuk tuh. Pelanggaran, pelanggaran. Pelanggaran. Hitam bola, hitam. Hitam bola. Boleh saja.